Ya Allah! Kime armağan edeceksiniz sultanım? Devleti için gece gündüz çırpınan bir babanın evladına. Armağan edeceğim kişi senin doğacak evladındır oğul. İçimizdeki intikam ateşini Melikşah'ın evlat acısıyla soğutacağız. Tapar, öleceğiz. Kan gölüne çevirin burayı. Babana güzel bir hediye göndereceğim. Evladının ölüsünü kucaklayacağım. Kanımın son damlasına kadar direneceğim size soysuzlar. Buraya kadarmış Sultan Melikşahoğlu Melik Tapar. Kanının son damlasını kutsal mızrakla dökeceğim. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.